Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no peb tuaj lawv teb no na, lawv teb no muaj ib co me nyuam plis na, muaj ib co ib xub plis nyob saum no na. Peb muab hlawv los no, khiav los rau hauv no peb muab txhom lawv tas lawm na. Nyob rau tim qhov no xwb. Tsis xav tias plis yuav los nyob ze mus no na. Qhov no kuj yog ntug zos ntug liaj xwb tab sis mas kuj muaj ib pab niam tub plis coob tag siab nyob qhov no na. Tsib tug tab sis dim ob tug lawm na. Ntes lawv ob tug, ntes lawv peb tug lawm. Ob tug uas dhia rau sab saud no ces ntes tsis laib na. Tus maum thiab ib tug me nyuam ces ntes tsis laib. Ces los rau peb tug hauv no ces peb muab ntes lawv tag lawm na. Cov nyuam plis tam no na. Ntawm no peb tug me nyuam tab tom loj tsis tsawg. Tseem ciaj ciaj ntes nkaus xwb. Hwj txwv kuj nyiab tas li ntawd tus no yog. Tus no, tus no, ib tug tom no. Tus no ces hwj txwv kuj nyiab ti nkaus hauv paus li na tus no. Tus no sab kawg nkaus li tus no. Tus no ntes tau. Tus no ces hwj txwv los tsis kav tawg paj paug thiab na tus no na. Kwv tw tawg paj paug thiab na. Rau tes rau taw ces hle tawv tas lawm. Kaj xwb tawg hle tawv tas lawm. Muab hlawv, peb khiav saum hav kub hnyiab los lawm. Kub hnyiab npaum cas los kub npaum cas los yeej dhia los li ntag. Ua tsoom koj los tawm hom liaj no tseem muab ntes tau thiab. Dim ob tug na, dim tus maum thiab ib tug me nyuam lawm. Laib peb tug no na. Qhov no tim zos ze ze xwb lauj, qhov no tim zos. Cov qaib hnub pawv ces yog cov no ntag na. Nej paub tias mus deb los tsis tau noj ces ze ntug liaj no muab tej qaib tej os tuaj ua si ces thiaj li tau zaub xwb na. Pab no na, pab no yog tej zaum nruab hnub ces los mus nkaum saum teb ho tsaus ntuj ces ntshe los hauv liaj no xwb ntag na. Peb tug tib cov luaj ib yam xwb na. Saib cov rau taw saib. Rau taw. Siv zog tiag tiag li. Cov tsawj tes tsawj tes cov no tawv tas no li na. Tej qhov liab ces hle tawv xwb na. Rau tes rau taw hle tas li. Los sab kawg nkaus ne, ob tug no tseem ciaj, ob tug no ces txhom xwb na, tus no ntes xwb. Muaj yawg hluas tawv rau, yawg ntes nkaus xwb na, caum ntes xwb na. Tus no, ntag rau tus no thiaj tseem ciaj ciaj. Tus no ces ntes tsis tau ces ntaus xwb. Ntaus thiaj tau na, tus no ceev zog lawm. Tus no tawm tom qab zog, tus no xub tawm zog, tus no tsis tau kub hnyiab, tus no tseem ceev lawm. Los saum no los xwb na. Li cas yuav tua noj ces ntaus kom tuag mas. Laj nrhiav tsis pub, tsis muaj qaib pub. Ho ntsaws tsis rho qws khob tau na. Rho qws khob xwb qwb xwb. Tsis tuag, muab tus pas los yog koj txuas khob xwb qwb xwb. Tuag.